Bon ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon. Pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese un bendishon. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaya, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so. Bon ta bo so. Bon ta bo so. Bon ta bo so. Bendishon. No entregá. Felis felis atardi radio oyente, bon bini den un otro edishon di Edu On. Ami ta Nouglira Brooks, mi ta ei pa sirbi bo awe tardi ku un otro atardi di informashon atrobe. Danki pa sta sintonisando nos tur djadumingu atrobe pa asina bo por siña mas, pa asina nos por haña e oportunidat pa ekipá bo ku tur loke bo tin mester pa yega na e siguiente nivel. Manera bo sa kaba, nos ta focus riba abo radio oyente ku ta hende muhé, pero si dado kaso bo tin bo pareha, bo tin bo yunan, bo famia, nan tambe ta bon bini pa skucha tur e informashon ku nos tin pa kompartí huntu ku bo awe. Agencia Adventista di Desaroyo y Recursonan di Asistencia ta presenta Edu On, un programa pa empodera hende muhé pa alcansa nan siguiente nivel. Edu On! Nos ta on! Join nos tur djadumingu mitari sinku na Radio Delta, un programa di edukashon komunitario patrosiná pa ADRA Kòrsou, ADRA Hulanda i Active Chance. Awe tardi mi tin un meditashon pa kompartí ku bo i e ta pará den Rut dos versíkulo tres. I e ta bisa asin'akí, Asina anto Rut a bai den kunuku pa piki tapushi tras di e kòrtadónan. Pa kasualidat el a hañ'é nèt riba un pida tera di Boas, famia di Elimelek. Laga mi konta bo un tiki tokante di Rut. Rut tabata un un persona, un hende muhé ku a pèrdè su kasá. El a sali huntu ku su suegra bai na un isla kaminda nan tabata strañero. I na e momento ei no tabatin un manera pa nan traha kòrda bon. Hopi bia den e momento ei ta hende hòmbernan tabata proveé. E mester e tabatin e kurashi pa bai kana tras di e kòrtadónan di tapushi pa asina e por haña piki kuminda pa e ku su suegra por a kome. Despues na momento ku e tabata hasi esaki el a hañ'el riba un pida tera di Boaz. Historia ta sigui konta ku despues Boaz su interes a lanta pa ku Rut i e suegra a bisa Rut a pie de la letra kiko e tin ku hasi pa asina ku e por sigurá òf a lo ménos oumentá e chèns ku Boaz por bira Rut su kasá. Laga mi bisa bo esaki ta algu ku hopi bia den nos tempu aki tambe nos ta eksperensiá. Den e kaso di ku por ehèmpel nos por ta por ehèmpel un mama soltera òf nos por ta un hende muhé ku tin su yu ku a pèrdè su kasá i hopi bia nos ta pidi Dios pa por ehèmpel Trese un pareha ku ta pas ku nos den nos bida. Òf nos ta pidi Dios pa proveé pa nos pasobra na e momentu ei no tin niun otro hende, no tin un pareha mas pa sostené nos pa ku nos yunan. I Ruth a konfia su suegra a pie de la letra hasi presis loke e suegra a bis'ele i e tabata no solamente fiel na loke e suegra tabata bis'é, pero tambe fiel na Dios. I esaki a pone ku el a tuma stapnan ku si nos wak den e dia di awe, e stapnan por ta poko straño pasobra e mester a drumi na pia di Boaz, kual ta algu hopi straño pa nos tempu, pero Dios a proveé i sòru pa Boaz por a tuma Rut komo su kasá. Awor den e tempu aki naturalmente bo no ta bai hasi esei, pero bo ta pidi Dios pa pone un pareha den bo kaminda, un hende ku ta fet ku bo. Pero hopi bia den e kaso ei nos por ta sin pasenshi i nos ke hasi kosnan na nos mes manera. I ta importante pa nos kòrda pa nos keda fiel ni maske kuantu nesesidat nos tin komo mamanan soltera, komo hende muhénan ku nos so tin ku ta responsabel pa henter nos hogar. Konfia i keda fiel I es deseo ku bo tin komo pareha pa pa tin un pareha nobo ei no ta nada malu. Pero djis konfia Dios, sea fiel na dje i laga pa e pone e pareha aki den bo kaminda. Lo bo mira ku tur kos lo sali bon. So den e tempu aki Manera nos tur sa, no ta e kos di mas fásil pa nos ta un mama soltera òf un hende muhé ku solamente tin ku ta responsabel pa su hogar. Pero keremi ku huntu ku Dios tur kos ta posibel. I si realmente ainda bo ke un pareha, konfia ku Dios lo proveé esaki pa bo. Kòrda riba e historia di Ruth aki, si bo ke bo por asta bai les'é i laga ku esaki por bira bo promesa ku Dios lo keda fiel na bo na tur momento. Na mi hasi un palabra di orashon ku bo. Tata, nos ta yama bo danki pa e meditashon aki ku bo a kompartí ku nos, ku nos por a para ketu riba e historia di Ruth. No ta semper nos tene fásil na e momentunan aki komo mamanan, komo hende muhénan, Señor, pero nos ta konfia ku abo ta proveé. Mesun kos ku abo ta proveé den tur otro kos, den material, nos ta konfia tambe ku bo ta proveé pa un persona ku por komplementá nos. Abo prepará nos tambe pa esaki, Señor, pa na momento ku e bini, Tata, e por ta un bendishon. Keda ku nos den e sobrá di e programa aki i guia nos manera abo so por hasi esei. Nos ta pidi yama danki den e nòmber di Hesus. Amen. Oyente siman pasá nos tabata nos a pone un ripitishon di nos tema anterior den kual nos a trata e hende muhé empoderá pa kombatí miedu. Durante di e edishon aki nos a Skucha tambe testimonio di personanan ku a surpasá, di un persona sigur ku a sabi di surpasá su miedu, pero tambe nos a haña diferente tepnan di un eksperto ku nos a bini, ku nos tin huntu ku nos tur e simannan aki, ku ta kompartiendo tur e informashonnan aki ku nos. I awe mi ke yam'el e bon bini atrobe pa ta huntu ku nos den studio. Luz. Felis atardi. Felis atardi Nauclira y danki oyentenan, bon tardi pa tur hende cu ta scucha e programa Edu Om tur diadomingo. Sí. Nos tambe ta haña hopi great cu bo ta ei hunto cu nos Luz. Tur e simannan aki nos a bini ta siña hopi, nos a haña hopi tip con pa nos atende cu nos miedunan, con pa nos atende cu e parti di feminismo y nos lo bay papia awe tocante di e parti di afirmá nos balor propio, kual tambe ta unu hopi, hopi interesante. Pero promé ku nos bai den e parti aki, tin algun informashon importante, oyente, ku mi ke kompartí ku bo. Manera bo sa kaba, e luna di desèmber aki ta nos luna di rekolekshon, kaminda nos ta bezig ta rekolektando pa Recolectando fondonan pa por sigui cu diferente proyectonan cu nos ta haci durante di aña. Nos ta haci por ehempel e parti di seguridad di cuminda pa hendenan den necesidad, educacion y desaroyo manera workshop cu nos ta cu nos ta bay tin y tambe e radio programa aki, proyectonan di ACS cu nos ta haci tambe cu ta e partinan pa comunidad y tambe proyectonan pa mama soltero cual nos ta focus hopi riba dje. Pues e partinan aki tur ta partinan cu nos ta traha riba dje na diferente manera durante di aña, pero nos no por haci esaki sin bo aporte, pues nos ke motiva bo, encurasha bo pa bo tambe yuda nos dor di sostene nos ku bo donacionnan. Bo por mira diferente di nos boluntarionan di ADRA awor aki ku buzonnan na diferente supermarketnan, IATPA, na Harmonia, i tambe tin nos boluntarionan ku tambe ta kana ku karchi digital. I dado kaso si bo no sa kon pa tuma kontakto, Of kon pa yega na nos boluntarionan? Semper bo por tuma kontakto ku nos na 670 6363 pa asina bo tambe por haña e chèns pa aportá huntu ku nos na e kousa aki. Otro siman ku Dios ke, lo bai ta dia 19 di desèmber i nos lo bai tin nos workshop. Nos lo bai tin nos workshop ku ta kulminá, ku ta kulminashon di tur e temanan ku nos a bini ta trata den tur e simannan aki i e tema ku nos lo bai trata durante di e workshop aki ta Afirmá bo estima propio. Awe nos bai papia di un parti di afirmashon, pero keremi ku ora bo bini e workshop nos ta bai hopi mas profundo, e lo bai ta aktivo, nos lo bai tin aktividatnan, hopi mas tantu informashon, lo bo topa lus personal pa bo hasié diferente pregunta i loke nos ta sòru p'e tambe ta pa e espasio ta safe, pues nos lo no bai tin grabashon. Nos lo no bai tin transmishon pa asina tur persona ku t'ei presente por sinti nan den un espasio safe ku nan por hasi diferente preguntanan pasobra nos sa ku e temanan aki por ta temanan ku na momento ku bo papia ku nan, foral di bo eksperensia personal, nan por ta temanan vulnerabel. Pues nos ta tene kuenta ku esei, hasi e espasio safe pa asina abo por hasi tur e preguntanan ku bo tin mester di dje. Ku bo ke kontesta riba dje, tur e konsehonan ku bo tin mester di dje. Pasobra nos ta focus pa na momento ku e seis simannan aki pasa, bo tin tur e toolsnan ku bo tin mester, tur e tipnan i konosementu ku bo tin mester pa asina bo por traha tantu riba e parti di surpasá bo miedu i tambe riba e parti di afirmashon i di bo balor propio. Bon, dus esakinan ta informashonnan hopi importante ku mi kier a kompartí ku bo. Alabes mi ke gradisí tambe nos boluntarionan di ADRA ku ta kanando ku buzon, ku ta hasiendo nan trabou tur dia di nobo ku nan karchinan digital. Masha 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 danki pa e aporte ku boso ta dunando. Esnan tambe ku a duna nan aporte kaba masha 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 danki. Keremi ku Dios lo bendishoná boso grandemente pa e parti aki ku boso na duna i tambe e boluntarionan pa e trabou ku boso ta hasiendo na e momentunan aki. Oke, awor sí, Luz, nos ta ban papia awe tokante di e tema Afirmá bo balor propio. E hende muhé empoderá pa afirmá su balor propio. M'a bis'el korektamente, ta? Sí, korekto. Sí, ok. E tema lo bai ta, e tema ta interesante pasobra bèrdat hopi di nos ta lucha ku e parti aki di nos balor propio, nos amor propio, te kon leu nos tin ku pone límite, hopi bia nos ta wòrdu di hùrt, anto e ora ei nos ta realisá ku nos tin ku stima nos mes mas. Pues e ta un tema hopi importante pa nos trata. Mi promé pregunta na bo Luz, kiko nos por komprondé bou di estima propio? Ok. Promé ku mi papia tokante estima propio paso tin hende ku ta pensa mi mester afirmá mi estima propio. Pero estima propio ta resultado di otro kosnan. Ok. Anto mi mester menshoná kual ta e otro kosnan promé ku nos mester afirmá pa asina estima propio keda afirmá. Ok. Ke men di, laga nos bisa Estima propio ta un resultado ke mi mester traha promé riba e kos ku ta produsí e resultado, ku ta e imágen propio i e konsepto propio. Imágen propio i I konsepto konsepto propio. propio. Ta dos konsepto ku ta relashoná ku nos estima propio. O kiko ta imágen propio? E palabra mes ta indiká algu, bèrdat? Pero mi ta definí esaki. Imágen propio ta manera e potret ku un hende tin di su mes. Un representashon mental di hende por ta den aspekto físiko, kon mi ta mira mi mi mes físikamente, sikológikamente, intelektualmente, sosialmente, afektivamente. Por ehèmpel, mi ta un persona delgá, mi ta mira ku mi ta delgá. Por ta otro hende ta mira otro kos, pero ami ta mira mi, mi ta delgá. Mi ta un persona lif, mi ta mira esei, esei ta mi representashon mental. Por ta otro hende ta pensa otro kos. Okay? Loke mi, mi por imaginá di mi mes, esaki ta e imágen propio. Awor, esaki ta un base importante pa afirmá stima propio. Pero no solamente e imagen propio ta importante, pero también e concepto propio. Ok, ya e concepto no ta un imagen, un potret, pero e e concepto ta manera un opinion ku mi tin di mi mes. También mi tin un potret y también mi tin un opinion. Ya un opinion ta mas desaroyá, ¿verdad? No ta solamente loke mi por mira mentalmente, mi por imagina mi mes, sino loke mi ta pensa di mi mes. Ku ta relashoná, obviamente, ku imágen tambe. Ke men di no ta keda lòs. Sí, nan no ta dos kos apart. No Hopi ta bia nan dos ta kos. relashoná den e manera ku bo ta Por pensa. supuesto, por supuesto. Mi tin mi opinion basá riba mi imágen propio tambe. Se relashoná ku e representashon mental ku mi tin, ku ta e imágen, esei mi ta saka mi opinion di mi mes. Ok? Enton, e opinion aki ta hopi, hopi importante, paso e ta relashoná ku e balorashon ku mi tin den mi mes. Ke men di e opinion tin un balorashon mará na dje. Por ta un balorashon positivo o un balorashon negativo. Awor mi ke splika tokante e imágen propio, e potret. E ta resultado di tres kos. Loke nos ta kere ku nos ta, loke otronan ta kere ku nos ta i loke nos ta realmente. Ok? Nos a forma nos imágen di nos mes basá riba e tres elementonan aki. For di momento ku nos tabata chikitu. Ke men sa sa ta un konstrukshon di vida. I ta konstante, ta kambiando konstantemente. Pero fíjate, esaki ta imágen propio, pero ta relashoná ku también ku informashon ku ta bin di afó. No solamente loke mi ta pensa, no, esaki ta influensiá también pa loke otro hende ta kere ku mi ta. Plus loke mi mes ta kere di mi, loke mi ta realmente. Esei ta nifiká ku otronan tambe tin influensia direkto riba e manera ku bo ta balorá bo mes. Sí, riba e manera ku mi ta imaginá mi mes i mi ta balorá mi mes, korekto. Por ehèmpel, ora bo ta bisa un mucha chikitu, bo ta bobo. Mucha chikitu ta kere tur kos ku nos ta bisa di dje. Anto e ta forma un konsepto, mi ta bobo. Dikon? Pasobra mi ta hasi algu. Anto e ta relashoná su echo ku un balor ku tin di dje. Di dje. Ok, mi ta bobo pasobra mi ta hasi e kos aki. Pasobra kada bes ku e ta hasi e kos ei, niun hende ta konsiderá di bin bisa algu bonito pa e por mehorá algu ku e ta hasi, o si ta si ta un kos robes. Si no, bisa un palabra malu, un un etiketa. Bo ta bobo, bo ta kens, bo ta ekis, no? Anto e tin su konsepto di dje, pero e ta mesklá ku e konsepto ku otro hende tin di dje tambe. Entonces, tres elemento aki ta hopi importante. Awor, relashoná ku e konsepto propio, e konsepto propio tin tres nivelnan ku ta interaktuá entre nan. Kual ta e tres nivelnan aki? E nivel intelektual, promé, ta e idea, manera nos a bisa, e idea, e opinion, e creencia, experencia cu e hende tin tambe, y e y con e hende ta procesa informacion cu ta bin di afo. Pero cu e ta procesa, ta drenta intelectualmente pa por forma e concepto propio. También e siguiente nivel ta e nivel emocional. Ok? Punto hopi importante. Hopi importante. Tin di haber ku emoshon i sentimentunan agradabel òf desagradabel di loke nos ta mira den nos. Mi ta mira algu den mi, anto mi no ta sinti kómodo ku loke mi ta mira. Anto mi tin un konsepto negativo di mi mes pasobra mi ta sinti inkómodo ku e situashon ku mi tin. Ok? Entonces, dos nivel, intelectual, emocional, pero también tin un nivel conductual ku ta resultado. Tin di haber ku e desishonnan ku mi ta tuma relashoná. ku loke mi ta mira den mi mes tambe. E forma ku mi ta aktua relashoná ku loke mi ta kere, ku e kreensia. Ke men di tur tur ta relashoná. E intelektual mi tin e opinion. Emoshonal mi tin un sintimentu relashoná ku e opinion. Pero también mi ta aktua di akuerdo ku ku loke mi ta sinti di mi mes. Ta interaktuá. E tres nivel aki ta bin huntu i ta forma mi autokonsepto. Òf, laga nos bisa na papiamentu, konsepto propio. Ok? Òf e imágen propio. Ok. Esei ta nifiká ku na momento ku nos ke hasi un kambio, si nos ke krese, nos ke desaroyá nos mes, nos ke kambia por ta un sierto aktitut, un sierto manera ku nos tin di reakshoná emoshonalmente, esei ta nifiká ku nos tin ku bai traha riba e tres aspektonan aki. Kada un bia ku nos ke hasi un, laga nos bisa un un transformashon di un sierto manera pa loke ta trata nos kondukta, nos manera di sinti, nos manera di pensa pa loke ta trata nos mes. Korekto. Ta importante bèrdat nos hasi kambio den e nivel konduktual, nivel emoshonal, pero riba tur kos nivel intelektual, ke men di mental. Loke bo ta pensa E ta influenciá kon bo ta sinti i kon bo ta aktua. Ke men si bo ta traha mas tantu riba loke bo ta pensa di bo mes, esaki ta e resultado ta bin tambien di manera emoshonal i ta bin di manera konduktual. Pero tin terapianan sikológiko ku ta traha riba kondukta promé pasobra tin sierto Kondukta ku por yuda hende pa tambien ora e resultado bin di e kondukta e por sinti su mes bon. Ok. Ke men di no nesesariamente ta kuminsá ku e pensamentu pero si ta prinsipalmente. Aha. Si? Ta komprendé? Ok. Osea, bo por kambia for di e kondukta pero mas importante kambia bo pensamentunan, loke bo ta kere. E ta e rais di e problema, laga nos bisa asina. Ok. Ta awor ku bo ta bisa esei lus, e ta make sense na momento ku hende ta bisa ku bo tin ku pensa positivo, bo mester tin fe. Pues tur esakinan tin di haber ku e parti di pensa. I ya, bo tin e parti tambe intelektual kaminda na momento mas konosementu bo tin, mas poder bo tin pa bo hasi kambio, pa bo tuma desishonnan. Sí. E ta importante nos por reforsá e parti ei ku e palabranan bunita di ánimo, pero no ta sufisiente. Ok, Si nos kiko ta llena, mas? si nos ta llena di palabranan bunita, hasi aki, hasi allá, bo ta hende bunita, pero bo ta solamente ripití ku bo boka e pensamentu ei, pero bo no ta kere, sino djis bo ta bo ta ripití. Ok. E no ta hasi efekto den bo, paso aden bo tin un duda. Si bo ta duda di e kos, mi, mi ta un hende bunita. Ai, pero e tin hende mas bunita ku mi, anto mi ta kere ku mi no ta asina tantu. Si bo no ta kere loke bo ta bisa ku bo palabra, bo ta bisa simplemente pa e ta e ta na moda. E no ta hasi efekto den bo. E por yuda, sí, bo por yuda, pero realmente bo mester añadí na e palabra kere ku loke bo ta bisa ta bèrdat. Ok. Así. Wow, dus oyente, bo a haña chèns di skucha kon importante ta pa nos traha riba tur e tres aspektonan aki, kual ta e parti intelektual, E parti emoshonal i e parti konduktual, ta? Konduktual. Ku Dus ta. m'a ripití nan pa nos tin sigur, pa mi tin sigur ku abo komo oyente por haña chèns di nota nan, pa bo sa kua ta e tres aspektonan ku bo sa ku bo tin ku traha riba dje. I tambe e parti intelektual ku nos a papia awor ku ta hopi importante ku na momentu ku Bo ta bisa algu òf bo ke afirmá algu òf bo ke kambia algu, bo no tin ku djis bis'é, pero bo mester kere tambe. Kere, Tin un korekto. proseso ku na momen tin algu ku bo por hasi pa na momento ku bo bisa algu realmente bo por kere esei mas fásil, foral pa un hende ku ta duda hopi den, por ehèmpel, afirmashonnan òf kòmplimentnan ku hende ta dun'el. Mi ta duna esei di regalo pa tur hende ku ta bai workshop. Ok! Ok! Sí, so den e workshop nos ta amplia e tema aki. Anto mi kier pa e oyentenan por partisipá den e workshop. Den e workshop nos tin dinámikanan, mi ta elaborá un, e test ta elaborá kaba, pero mi ta duna e partisipantenan e test pa nan por evaluá su autoestima, su estima propio. Anto mi ta laga e pida ei pa e partisipantenan di e workshop. Ok, ya bo sa oyente, bo mester tei, bo mester tei. Ami sa, ami automáticamente lo bai tei. Sigur ku si. Pues mi no ta bai pèrdè esaki, pero ta importante pa abo komo oyente no pèrdè tampoko. Pasobra e ora ei bo sa ku bo ta haña e tip di oro pa por duna bo un boost na momento ku bo ke afirmá i i Trese diferente pensamentunan i afirmashonnan positivo den bo bida i den loke abo ta pensa i kere i sinti di bo mes. Pero awe tin informashon importante tambe. Sí, klaro! Keda pendiente pasobra awe tin hopi informashon importante. Ok? Sí, pues si dado kaso ainda tin personanan ku ta forma parti di bo famia ku ainda no a haña e informashon aki, bo ta tende ke ta ku ta importante, manda nan un app òf algu, invitá nan pa nan por skucha pasobra ainda nos tin un parti mas ku nos ta bai trata awe. I mas importante tambe, si dado kaso bo tin algun pensamentu ku bo ke kompartí ku nos, Bo ta bo ta mas ku bon bini pa hasi esaki na e number di kontakto tres bia ocho sero dos sero sero aki den studio bo por yama nos i bo por kompartí bo pensamentu ku nos tambe. Awor bo a hasi mi un pregunta. Sí. Kiko ta estima propio? Sí. Anto mi a kontestá promé kiko ta imágen propio plus konsepto propio. Sí. Awor, kiko ta stima propio? Stima propio ta e resultado, manera mi a bisa, ta e resultado di e forma kon mi ta balorá mi mes. Ok. Ok, ta e resultado. Si e balorashon propio ta positivo, mi tin un estima propio haltu. Si e balorashon ta negativo, mi tin un estima propio abou. E balorashon aki ta e resultado di pone huntu Corda es palabranan aki, confianza propio, confianza propio, respet propio y reconocimento di mi habilidadnan, mi capacidadnan. Es decir, senti, decir, sinti y demostra amor pa mi mes. Ok. Ok? Anto, mi ta ripití, ta resultado. Ok. Ok, si ta un resultado, mi tin ku traha riba e imágen i konsepto promé. Anto, di akuerdo a e valorashon ku mi ta hasi di mi, di mi mes, mi por tin òf stima propio haltu òf stima propio abou. I ta importante e konfiansa, rèspèt i rekonosimentu di tur nos abilidatnan. I hopi bia esei ta den den tur e partinan aki e parti di rèspèt, e parti di rekonosementu di nos abilidatnan i tabatin un di tres ku bo a menshoná? E konfiansa propio. Konfiansa propio. Tur esakinan hopi bia ta áreanan kaminda nos ta duda den nos mes. Áreanan kaminda nos no ta rekonosé nos mes. Por ehèmpel, un hende ta bisa, por ehèmpel, Luz, Luz ta traha bolo masha bon mes. Pero Luz mes no ta kere ku e bolo bèrdat ta asina bon, ni maske mil hende bis'é, ainda e no ta konvensí. I mi ta sigui puntra, El a keda bon? Sí. El a keda bon? Sí. El a keda bon? Pero mi sa ku ta bon, pero mi tin ku reafirmá di for di otro hende. So, mi no ta sigur di mi mes, mi no ta rekonosé mi abilidat. Òf por ta, tin un hende ku ta bisa, Ai, e ta Mas o menos. Enton mi ta duda ku mi tin abilidat i mi ta duda también e komentario ku otro hende ta hasi di di mi bolo, por ehèmpel, ku ta bon, pero si un hende a bisa ku ta bon, pero tin otro hende ku ta bisa ku no ta bon. Enton mi mi ta duda. Si? Dus ta tres aspekto bèrdat ku na momento ku nos tin duda òf bèrdat nos no ta Sinti nos mes fuerte den e partinan aki, bèrdat bo ta sinti mesora ku bo amor propio no ta e manera ku realmente bo ta deseá p'e ta. Serka hopi di nos tin espasio pa nos por traha riba esaki. Korekto. Anto respeto, rèspèt, ta un di e kosnan, un di e elementonan di estima propio ku ta nesesario pa nos komo hende muhé ku nos ke empoderá nos mes por konsiderá di di traha riba dje, riba e rèspèt. So, tin biaha nos mes no ta respetá nos mes i nos ta laga otro hende falta nos rèspèt. Sí, silenciosamente of abiertamente, pero nos ta laga hende hasi loke nan ke ku nos. Entonces, e, nos tin estima propio? No. Nos no ta balorá nos mes, pasobra nos ta laga otro hende hasi loke nan ke ku nos. Ta punto nan sigur ku nos tin ku para ketu riba dje. Oyente, si dado kaso bo tambe ke duna bo pensamentu, bo ke kompartí ku nos òf bo tin un pregunta, bo por yama nos, tuma kontakto ku nos libremente. Bo tin chèns ku Luz ta bai bisa bo ku bo tin ku bin e workshop pa bo haña bo kontesta. No, mi ta hasi wega. Pero di tur manera si Bo ta bo por sinti bo mas ku bon bini pa bo por kompartí bo pensamentu ku nos. E simannan aki tur nos a papia riba puntonan ku hopi di nos komo hende muhé por identifiká nos kuné. Ku ta partinan ku nos ta sinti ku hopi bia nos ta sinti nos insigur den djente ku nos tin ku ègt traha riba dje. I hopi bes nan ta asina tantu punto ku nos no ni sa unda pa kuminsá. Korekto. Sí, i tin algun situashon ku ta bin di tempunan atras, ke men di no ta aktual ku bo por bisa, ok, esaki ta algu nobo. Sí. Sino mi ta karga ku e peso aki for di ora mi tabata chikitu, tin biaha. I un kos mi ta ripará hopi tambe ku miéntras ku bo no surpasá e desafio ei, e situashon ei ta keda ripití, ripití. E por ta parse un tiki diferente, pero e ta keda ripití, ripití te ora bo surpas'é, te ora bo atendé kuné, ku bo krese i sa kon pa atendé kuné, mas mihó e ora ei numa bo ta surpasá kuné ku bo no ta kai den e mesun situashon mas. Pero si bo no Si bo no hasi nada na dje, bo sa ku, por ehèmpel, bo ta un persona insigur, si bo no traha riba e inseguridat i bo ta keda haña bo konstant den situashonnan ku ta laga bo sinti insigur. Exacto. Te na momento ku bo traha riba dje. Dus, oyente, mi ta spera bo ta tumando nota, bo ta skibiendo, pasobra na mo esakinan tambe ta informashonnan ku naturalmente lo bo bai usa tambe ora nos ta bai tin e workshop otro siman ku Dios ke. Awor, Luz, mi ke bai ku bo mesora na e siguiente pregunta. Aha. Kua ta e karakterístikanan ku tin pa loke ta trata estima propio? Pasobra eigenlijk nos a trata diferente awor i kaba. Nos a papia tokante di e parti di inteligensia, nos a papia di e parti konduktual, nos a papia tokante di, kòrda mi atrobe. Konduktual, inteligensia, anto emoshonal. Aha. Korekto. Sí, sí, sí. Esei ta e nivelnan ku ta interaktua entre nan pa forma e konsepto propio. E konsepto propio. Ok. Esakinan ta lòs for di e karakterístikanan di estima No, tur propio? kos ta komplementario. Ok. Ok. Aha. E karakterístikanan di estima. Ok, promé kos nos tin ku Separá, separá e stima propio haltu di e stima propio abou, anto nos por klasifiká o duna e karakterístikanan di kada un di nan, pa nos por ubiká nos mes den algun di e gruponan aki. Nos a bisa ku tin dos tipo di outoestima, pero esaki no ta bèrdat. No tin dos tipo di autoestima, tin cinco tipo di autoestima, segun cierto. Oh, wow, ok. Sí, hay, tin un psicólogo cu ta e máximo exponente di eh, autoestima, of mi ta keda repetí palabra autoestima, pero na papiamento ta estima propio. Y el a clasifica eh, estima propio den cinco. Ok. Ok? Mi ta menshoná e dos karakterístikanan, o laga nos e karakterístikanan di e dos prinsipal, ku ta estima propio haltu, estima propio abou. Despues nos ta, mi ta presentá e otro tres tipo di outoestima. Por ta nos ta den algun di e sinku i no nesesariamente di e dos prinsipal. Ok? Ok, estima propio Haltu. Cual ta e caracteristicanan aki? Ok. Ubica bo mes si bo ta sinti asina aki. Bo ta sinti satisfecho cu bo mes. Agradable. Bo ta acepta bo birtudnan, pero también bo defectonan. Cu ta importante. No solamente, ah, mi ta reconoce cu mi ta bon den esaki, bunita, etcetera. No, pero mi ta reconoce mi defecto y mi ta acepta nan. Esey ta stima propio. Acepta mi cu mi defecto tambe. Mi no ta desprecia mi mes paso mi tin defecto of mi tin limitacionnan. Mi no ta desprecia mi. Mi sa con identifica mi erornan. Mi no mester pa semper hende ta bisa mi bo haci fout. No. Mi, mi por reconoce también. Y mi tin e disposicion di mehora ora mi reconoce cu mi tin cierto defectonan. Si mi por reconoce y ademas mi tin e disposicion di cambia, esey ta nifica cu mi ta stima mi mes, pasobra mi ke ta miho di loke mi ta awor aki. Ok, mi tin e faya aki, semper mi ta comete eror aki, pero mi ta dispuesto pa mehora. Y mi ta invita pa e oyente e reforsa e parti aki, si bo ke mehora, bai e workshop. Tin un tiki mas hermennan pa bo por mehora esaki, bo mehora algun kosnan ku bo ta mira ku si mi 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 ta mi ta konsidera ku mi tin estima haltu pero tin kosnan ku mi tin ku drecha. Ok, anto bai numa i disfruta di e workshop pa pa bo por tin mas hermennan pa reforsa i mehora bo autoestima. Otro karakterístikanan, E persona ku tin estima propio haltu por papia di su mes eror ku otro sin ningun problema. Bèrgwensa Nada. òf sí. I tambe por papia di su logronan sin sinti ku e ta Mas mihó ku ku un otro. otro, no. Osea, e ta papia di forma ekilibrá. Si mi ta papia di mi erornan, mi no ta sinti menos ku otro. I si mi ta papia di mi logronan, mi no ta sinti mas ku otro. Simplemente mi ta demostrá òf simplemente bisa ken mi ta, kon mi ta mira mi mes, etcétera. Mi ta sinti inkómodo ku mi situashon. Mi ta habrí pa aseptá krítika. Un persona ku no ta aseptá krítika ta un persona ku tin su outoestima abou. Pero aseptá krítika ta di hende ku empoderá i ku tin un stima propio haltu. Paso, ok, bon, mi tin eror ei i mi tin ku mehorá, bèrdat, pero mi ta aseptá pa otro hende bisa mi bo ta malu den sierto situashon. E persona ku tin estima propio haltu tambe ta siña di su erornan. Siña, importante. Tin fasilidat pa afrontá situashonnan difísil sin kai den depreshon tambe. Ta sinti, no ta sinti nesesidat di eksponé su logronan pa e por sinti mihó ku otro. Juist. O sea, no, mi mester bisa loke mi ta pa, pa por sinti mi mes bon. Mm -hmm. No, no tin mester. Mm -hmm. Pasobra si tin otro hende ku no tin e kualidatnan ei, simplemente mi ta bisa, pero no pa sinti ku mi ta mihó ku otro persona. Juist. Ok? Esei ta algun di e karakterístikanan di estima propio haltu. Tin mas. Ok. Tin mas e karakterístikanan. Pero esakinan, mi ta kere den e puntonan aki tin hopi, hopi persona kaba ku por, lo por identifiká nan mes kuné, por mira si nan tin esaki den nan karakter òf si nan no tin esaki kaba. Eksaktamente. Tambe mi ta koloká un mas. Normalmente nos tin un opinion diferente di otro persona. Ok. Nos por ta tin un opinion contrario di otro hende. E persona cu ta keda calla, ketu, no ta bisa su opinion pasobra tin miedu di otro, no tin estima propio haltu. Pero e persona cu estima propio haltu por opina y a pesar cu otro ta difiri di su opinion, e por expresa trankilamente. Men di e tin su derecho, e ta considera cu tin derecho di bisa loke e ta pensa. I ku hende tin ku respetá loke e ta pensa tambe. Tin hende ku no ta hasi esei, ta keda den silensio pasobra tin miedu ku otro hende no aseptá su opinion. Sí, sí. E parti ei ta algu ku nos ta mira, nos por mira esei tambe hopi bes bek, ta algu tambe ku por ta hopi presente den infansia tambe. Ku hopi bia bo ta haña ku no ta semper bo ta haña oportunidat, sigur no na mucha, pa bo vosiferá òf bisa i no esaki mi no ke òf esaki mi ta sinti inkómodo kuné. Mi ta duna un simpel ehèmpel. Por ehèmpel, e echo ku por ehèmpel un un tanchi, un tio a bin di bishita, anto e mayor ta verwacht di e mucha ku e mucha mester duna e tanta òf un tio un brasa. Siendo ku e mucha no ke, e no ta sintié kómodo ku esei, pero e tin ku keda ketu hasié numa pasobra esei e mama ta verwacht. Anto tin bia ta den kosnan chikitu asina e ta pone ku e persona ta sigui krese kuné ku e no ta, maske ku e no ta sintié ku un Kómodo ku un situashon, e ta asept'el tòg. I ku diferente situashon ke men di e mama a siña den un situashon simpel, laga nos bisa, pero el a generalisá i den otro situashonnan mas kompleho e tin e mesun kondukta di aseptá. Si otro hende ta bisa, kisas un hende ku tin mas poder, e ta aseptá pasobra e ta ménos o ta sinti ménos ku e hende ku ta bisa mester hasi asina aki òf asina allá. Sí. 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 Dus e puntonan aki ta kosnan importante pa nos para ketu riba dje bèrdat. Oyente, ami ta motivá bo bèrdat pa bo bai para ketu, inventarisá pa bo mes i na momento ku bo mira puntonan ku kisas nos a menshoná, ku bo ta mira ku hey ta puntonan ku mi ta mira bèrdat serka ami, ta kosnan ku mi mester traha riba dje, bo tin eksperto akinan, otro siman bo tine atrobe personal, anto e ora bo tin mas espasio atrobe pa bo por haña mas tep i sigui traha. Eigenlijk einan mes nos lo bai ta hasi algun ehersisio ku bo por traha riba dje mesora. Oke, nos a papia, nos a kuminsá papia kaba tokante di e estima propio. Kon importante estima propio ta? Estima propio ta hopi hopi importante pasobra e ta yuda nos pa balorá nos mes, ta yuda nos pa rekonosé nos logronan i nos defektonan, ta yuda nos pa tuma desishonnan den bida, ta yuda nos pa nos tin un kondukta adekuá pa nos por skohé bon. So, si mi tin autoestima ariba, haltu, mi por hasi bon skoho. Si no, semper mi ta depende di otro. Ok? E, e ta yuda, nos bisa, de manera integral den nos área biológiko, físiko, mental, spiritualmente ta yuda nos tambe. E parte social, e relacion cu mi tin cu otro ser humano, e ta mehora hopi. Ora mi tin mi estima propio ariba, mi por relaciona cu hende di un manera totalmente diferente. E ta yuda establece metanan den bida. Osea, si mi ta un hende cu estima propio halto, mi mes por visualisa loke mi kier den futuro i traha meta pa alkansá. Pero si mi tin autoestima bou, ya mi no ta pensa hopi di di logronan, pasobra mi ta konsiderá mi mes Korekto. sin, sin balor, ku Bo mi ta no por djis aseptá logra. loke bin den bo kaminda kla. Asina, tal kual. Aha. Sí. I korda, nos tin kuater dimenshonnan komo komo ser humano, parte físiko. Entonces, si mi ta stima mi mes, mi ta balorá mi mes, mi ta ya sinti amor pa mi mes i mi ta mira ku físikamente mi tin kos pa drecha den mi, mi ta traha riba dje. Anto mi físiko ta mehorá, pasobra mi ta stima mi mes i mi ta mehorá. Oke, mi salú no ta bon, Pero mi ta stima mi asina tantu ku mi ta bai dòkter, pasobra e situashon aki no por sigui ku mi. Mi tin ku keda bon, mi ta bai dòkter, anto mi ta mehorá. Mentalmente, no, mi tin un situashon ku mi tin ku mehorá. Mi mi kier ta den tur e áreanan bon, mi ta bai sikólogo. Mi tin, por ehèmpel, diferensia ku hendenan, mi mester drechá pasobra Tin biaha mi no ta relaciona bon cu otro, mi tambe por drecha e cosnan aki. Ke men di, mi ta traha riba tur e cuater dimensionnan cu ta, un di nan ta menta spiritual, ta corda. Ora nos ta bon den un di e dimenshon, e otro tambe ta mehorá. Pero si mi ta mal den un di nan, e otro tambe ta keda afektá. Ok. So awor ku bo tabata menshoná e puntonan, Luz, ku nos tabata papia tokante di kon un persona si e tin e parti di estima propio abou, e no ta bai pa hasi algu mas mihó, pa profilá mas, mas mihó i buska pa desaroyá su mes. El a pone mi pensa, pasobra 2 siman pasá nos a trata e parti di kombatí miedu, surpasá miedu, i el a pone mi pensa. Falta di amor propio por pone ku bo tin hopi mas miedu pa atendé ku diferente situashon? Falta di balor propio? Ripití e pregunta? Falta di amor propio e por okashoná ku bo tin mas miedu pa enfrentá diferente situashon? Sí, i tambe miedu ta yuda pa no sinti amor propio, pasobra ta interrelashoná tambe. Pero si mi no ta stima mi mes, si mi por laga tur kos tene mi sin alkansá e metanan. Pa miedu òf pa diferente otro situashon tambe. Sí. Ok. Pasobra el a pone mi pensa awor e bèrdat. Nos papia over e sinta, mi ta echt sinta pensa ku hey, esaki tambe por ta algu ku por pone ku hende no ta no papiando di meta, pasobra nos a yega di papia mas bia tokante di alkansá bo metanan. I kon ta kon importante ta pa bo. Awor aki nos papia di e parti di estima propio, pero nos papia tambe di e parti di ku miedu tambe por vris bo, ku bo ta sinti ku bo no por bai un kaminda, i mi a pensa ku hey, e dosnan aki lo mester por tin kon konekshon. Konekshon, klaro ku sí. Si dat si tur dos eigenlijk ta stroba bo di krese bai dilanti i logra metanan ku tantu bo ta deseá. Laga nos pone un ehèmpel. Mi tin miedu di bula. Pero si mi ta stima mi mes, mi ta traha riba mi miedu pa mi por alkansá un meta, paso mi ke logra algu ku tin di aber ku bulamentu, ke mi tin ku alkansá un meta. Anto, ora mi tin estima propio haltu, mi ta traha riba mi miedu. Si no, mi ta keda ku e miedu konstantemente. Sí? Ok. Kon mi por sa, no, nos a papia tokante di algun karakterístika kaba awor, tokante di kon lo mi por sa si mi estima propio ta haltu. Aha, awor. Awor, e parti di estima propio abou. Kiko ta Abou. e karakterístikanan di esei? Ok, interesante. Di karakterístikanan ku nos a papia di estima propio haltu, nos por saka algun, pero mi tin un lista adishonal di estima propio abou pa oyentenan ku ta tras di kas, den outo, por identifiká su mes. Awor, si bo ta identifiká ku un persona ku tin estima propio abou, no sinti malu. Solamente tene kuenta pa bo por buska yudansa. Pero no sinti malu, "Ai, si, mi ta identifiká ku estima propio abou, anto, kiko mi por hasi?" Ok, si bo hasi pregunta "Kiko mi por hasi?", ke men ta nifiká ku bo tin e deseo. Anto, mi ta kuminsá. Por ehèmpel, bo ta sinti insatisfecho ku bo mes. Pero konstantemente. No pasobra bo hasi algu i bo ta insatisfecho ku e hecho. No, bo ta sinti insatisfecho ku bo mes semper. Kiko ku bo hasi, sea malu, sea bon, bo ta sinti malu. Bo tin falta di konfiansa, balor propio. P'esei, bo ta kritiká bo mes konstantemente. Men krítika ta parti, ou outokrítika, ta parti di estima propio abou. Semper mi ta bisa, "No, mi ta malu den e kos aki, mi no por hasi, mi no ta logra." Bo ta kritiká tur kos ku bo ta hasi. Bo tin e tendensia di, por ehèmpel, focus riba bo defektonan en bes di focus riba bo abilidatnan. Tambe ta un karakterístika di estima propio abou. Tin e tendensia di tin un aktitut konstantemente tristu i tin biaha ta perfekshonista. Sí, no, mi ke hasi kos aki, pero mi mester hasi perfekto. Anto bo no ta hasi nada. No ta hasi nada. Falta di entusiasmo tambe. Bo tin e tendensia di aktua di forma kruel ku bo mes. Ke men di por ta verbalmente, bo ta bisa kosnan di bo mes ku bo no mester bisa bo, pero pasobra bo a hasi un kos robes, anto bo ta semper bo ta reafirmá ku palabra ku bo ta malu, ku bo ta hasi fout semper. Persona ku outoestima abou no ta gusta tuma risiko. E tin miedu. Ok, tin miedu di hasi kosnan. Ta dikon e ta bita hasi fout? Paso ora ta hasi fout e ta reforsá su aspektonan negativo, su defektonan. Ok. I ta un persona hopi dependiente. I semper ta warda pa otro bisa si e kos ku el a hasi ta bon òf ta malu, Promé ku etcétera, e tuma e etcétera. stap. Promé ku e tuma desishon. E persona tin tambe hopi miedu di di hasi un kos si e ta sinti ku despues e ta sinti ku bèrgwensa. Sí? Sí, ta algun di e karakterístikanan di e persona ku estima propio abou. Ok, esei ta nifiká tambe ku un persona ku estima propio abou den hopi kaso por outosaboteá su mes tambe. Es korekto. Ok. Ok, esakinan ta e ora e karakterístikanan ku nos por mira si dado kaso nos ta eksperensiá e parti di outoestima abou. Ta algu pa nos bai inventarisá, bèrdat? Wak pa nos mes atrobe, wak si ta algu ku nos ta mira nos mes aden bèk. Pasobra kada unu di e puntonan aki ta puntonan ku bo ta mira bèrdat ku bo tin nesesidat pa sali for di dje si bo ke logra metanan hal, ke men logra metanan leu, metanan grandi, kosnan ku bo ta keda satisfecho kuné. Kon mi por afirmá mi estima propio? Pa afirmá bo estima propio, esei ta e pregunta ku bo a hasi promé, bèrdat? Sí, probablemente. Sí, komo bisa, komo bisa, sí, el a hasi pregunta di nobo pa mi por duna un kontesta aki, pero e pregunta ei ta pa e e oyente, e partisipantenan di e workshop. Ah, ok, ok. No, no e ora ei, e ora ei nos no ta bai, nos no ta bai den dje awor aki, nos ta ward'el gewoon trankil pa e workshop. Mi ta kere ami ta gewoon muchu entusiasmá pa mi sa tur informashon. Sí, no, pero mi kier pa e informashon aki bèrdat hopi hende tin, anto mi, mi sa ku e oyentenan ku e ta awe sintonisá Delta, e ta Sí, i, sí. eh, inscribí, registrá den e workshop. Sí, Pero e también tin curiosidad otro. ei. E curiosidad ei. Pero mi Sí. kier sí duna un informashon. Mi a bisa ku tin cinco tipo di estima propio, berdad? Sí. Ku tin dos principal, ku ta estima propio haltu, estima propio abou. Pues tin tres mas. Aha. Por ehempel, tin estima propio haltu stabil. Ok. Ok. E persona aki ta mantené tur e karakterístikanan di estima propio haltu ku nos a papia di dje kaba, i apesar di kosnan ku por sosodé djafó, eksternamente, su opinion ta mantené konstantemente. Ok. O sea, no tin nada di afó ku por move su stima propio. Men ta keda stabil. I mi esaki ta hopi na moda di bisa, nos ta bisa den den boka di pueblo, kabesura ku su estima propio. Aha. Mi no tabata konosé ekspreshon si. No, pasobra esei ke men ku ègt ni maske kiko ku pasa, ta p'esei hopi bia nos ta usa e e ekspreshon, bo ta usa un tiki tin hende tin un konotashon negativo na dje, pero den e pas den e Den e kaso aki, e ta hopi bon. Sí, sí, sí. Pasobra esei ta nifiká ku ni maske ki desafio tin na e momentu ei, bo ta keda Ku estima kòrda bo mes. Sí, ku bo tin e abilidat, bo tin tur loke bo tin mester pa bo yega na e meta ei. Awor ta eksistí estima propio haltu instabil. Ok. Fásil, e persona tin e karakterístikanan di estima propio haltu, pero si algun faktor eksterno ta bin, e ta kondishoná su estima propio. Ke men, estima propio por bin abou, paso algun sirkunstansia a pone ku e ta sinti ku e no por deal ku e situashon, etcetera. Men di. Pero despues e ta subi bèk si. Sí, sí, e ta subi. Ta dependé di un momento, di un situashon, di un faktor X. Sí. Pero también tin un estima, papiando di estima propio abou, también tin un estima propio abou stabil. Ok. Estima propio bou stabil ta un persona ku ta mantené tur e karakterístikanan di estima propio bou i mas ku tin faktornan positivo afó ku por yuda e persona pa salí di outoestima propio abou, e ta keda stabil. Ke men e persona no ta kambia, e no ta aseptá nada positivo ke men su su mente ta keda pensa kosnan negativo semper, tin un persepshon negativo di dje, semper e ta keda asina. No no ta importá si un palabra bunita, mi ta bisa un palabra bunita, mi mi ta sinti malu, mi ta sinti malu, mi ta sinti tristu, mi ta sinti komo mi no ta bal nada. Ta stabilmente abou. Wow, ok. I nos tin e parti e ora ei, mi ta kere, kaminda bo tin e parti di estima propio abou, instabil. Instabil, korekto. Ku normalmente e karakterístika ta, bo tin e karakterístika di estima propio abou, pero por ta kosnan ta sosodé ku Ah, mi a logra e kos aki. Sí. Anto mi estima propio ta bin ariba. Ujú. Pero ora e kos pasa, Sí. bo ta Ta atrobe bolbe baha, bolbe atrobe. den estima propio abou. Ok. Sí. Ok. To ta depende di faktornan eksterno. Tur e kuater eh, tipo di estima propio aki. Propio. Ok. Wow. Pero tin un mas. Tin un mas? Ok. Claro, m'a bisa ku ta sinku. Sí, Anto nos a berdad. papia di kuater. Berdad. Estima propio haltu, falsu. Ok, estima propio haltu falsu. E ta, e ta algo manera, kon ta yama e kos aki? Impo, imposter syndrome, por ta? E tipo di estima propio aki e por keda konfundí ku estima propio haltu, sin embargo e por e persona, aunke e ta mustra ku e tin su abilidatnan, e no ta sigur di su mes. Ok, e ta mustra manera e ta, ta hunga rol di tin outoestima haltu, haltu, pero su estima propio ta abou. E no ta respetá su mes, e tin un aktitut di prepotensia, arogante. Tin persona ku tin sierto trastorno sikológiko, por ta trastorno narsisista di kondukta, anto tin e estima propio aparentemente haltu, pero realmente e persona ta sinti su mes mal. Pero e ta mustra dor di sinti su mes o mustra ku e ta mihó ku otro, e ta skonde su inseguridat. Ok. Dus eigenlijk e ta usa e estima propio haltu ei pa evitá ku hende por yega hopi serka i sinti, eksperensiá e inseguridat ku realmente e tin. Sí, e Di tin un manera un kapa por fachada. ta? Sí, un kapa, korekto. Ok, ok. Dus asina ki nos tin sinku tipo di outoestima ku por eksperensiá eigenlijk. I e ora ei nos tin ku bai inventarisá. Kua ta esun ku nos ta identifi òf ku nos ta mira nos mes mas tantu den dje ba? Sí, ya nos tin algun un diferensia pa nos sa, ok, mi tin outoestima haltu, pero semper mi no ta haltu, tin biaha E kos aki no ta manera mi kier. Sí. Tin biaha tin situacionnan ku ta afecta mi. Ah, ok, mi tin un autoestima haltu, pero instabil. Anto mi mester reforsa esei. Sí. Ke pa mi, pa mi mantene mi autoestima stabil. Stabil. Korekto. E ta hopi importante bèrdat pa nos wak esei. Awor, esaki ta bai ta e promé ku e lastu pregunta, mi ta kere, ku mi ke puntra ta, pasobra naturalmente den hopi di e kosnan aki nos por wak bèk tambe na Beibel. Sí, Nos por wak korekto. bèk na e Palabra di Korekto, Dios. korekto. Kiko Beibel ta bisa nos eigenlijk pa loke ta trata e parti di estima propio aki? Ok, mi ta gusta berdad pa ora mi tin un tema di psicologia, di autoayuda, semper busca den Beibel kiko Beibel ta bisa y berdad e pregunta ta hopi bon y sigur Beibel tin tur e contesta pa nos dudanan, pa nos pregunta. Y tocante estima propio y concepto propio, e apostel Pablo, Pablo den Romanonan ta bisa, Mi ta bisa kada un di boso pa no pensa mas haltu di bo mes ku e mester pensa, ma pa mas bien pensa di su mes ku sano huisio, palabra klave aki, sano huisio, di akuerdo ku e midí di fe ku Dios a duna bo. Ke men di? Esaki ta basikamente konsepto propio. Kòrda ku e pensamentu ta relaciona cu e concepto propio. Correcto. Mas sí. cu autoestima, cu estima propio. Paso estima ta e resultado. Pero e texto aki di Bijbel ta reforza loke nos mester tin relaciona cu e concepto propio. Ki men di un sano huicio, un equilibrio. No pensa di nos mes mas halto di loke nos ta. Ki men di no aparentá ku nos tin estima propio haltu, pero en realidat skonde un estima propio abou. Esaki ta importante. I tambe tin otro teksto den Beibel ku ta yuda nos pa reforsá un di e karakterístikanan di estima propio haltu, ku ta Para den e Romanonan 12, 16 ku ta bisa, Sea di e mesun pensamentu pa ku otro. Kende si mi ta pensa bon di mi mes, mi tin mi estima propio ariba, mi por pensa tamben, ora mi tin estima propio ariba, mi por pensa bon di otro tambe. Sí, bèrdat. Si ta e berdadero estima propio ariba. Ke men mi por pensa i papia bon di mi mes i mi por pensa i papia bon di otro persona. Esei Beibel ta reforsá pensamentu di otro i pensamentu di mi mes mester ta ekilibrá. Sigur, sigur. E ta algu bèrdat ku nos nos por para ketu riba dje pasobra bèrdat na momento ku bo wak e palabra di Dios hopi bia ta reafirmá loke bèrdat ta puntonan importante ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto den e kaso aki en kuanto di e parti di konsepto propio. Pues asina ke nos a trata tur e puntonan pa awe. Awor aki no a keda mi nada mas lus Pa mi por duna bo e oportunidat pa bo invitá nos oyentenan pa kompañá nos pa ta presente pa otro siman ku Dios ke durante di nos workshop. Claro ke si. I mi ke hasi invitashon, pero mi ke introdusí ku un palabra aki. Tras di tur muhé empoderá i empoderadó tin un pali muhé ku estima propio haltu. Oké? Asina ta ku mi ta invitá tur oyente di Radio Delta ku ta sintonisá e programa Edu On tur djadumingu i ku ku a bin partisipá hunto ku nos for di kas, for di su outo, trabou i ku ta atendé, skucha e programanan di tur djadumingu aki por bin hunto ku nos e próksimo djadumingu. Na Centro. Na Community Center na Muizenberg, sí. Esei ta keda tegenover di Rincon Cubano. Ok. Bo mester registrá, sí? Sí, korekto. Pa bo por partisipá den e workshop aki. Kordá tin dinámikanan, mi tin algu pa bo, mi tin, mi ta hasi un tèst pa bo por identifiká ku e tèst Sientífiko si bo tin estima propio abou òf estima propio haltu i algun rekomendashonnan pa bo por sigui traha siguiente dianan. Ok. I tambe mas informashon tokante outoestima. Ok, wow. Dus e ora ya bo sa kaba oyente ku e workshop aki bo no tin mag di pèrdè. Ami tambe lo bai tei i mirando ku eigenlijk ainda ami tin pregunta, hopi chèns abo tambe lo tin pregunta ainda, pues ta un bon oportunidat pa bo bini pa asina bo por hasi lus e preguntanan aki. Bo ta haña chèns di hasi e tèst pa bo mira tambe kon bo amor, kon amor propio? Ah, estima propio ta, si e ta haltu, si e ta abou. Nos ta bai mira tambe den e parti ei si e ta stabil of instabil? Of nos ta bai focus mas riba e haltu E haltu ku abou, si, korekto. Ok, bon. Dus den e kaso aki di tur manera nos ta bai hasi e tèst e ora ei pa bo por mira kaba na ki nivel bo estima propio ta i kiko bo tin ku sigui traha riba dje. Manera m'a indiká kaba e ta un espasio safe, nos lo no bai tin transmishon, pues otro siman ku Dios ke, mi ta bai chèk ku Grafa kisas nos ta bai pone un ripitishon, por ta e programa aki mes nos ta bai ripití, pero e intenshon ta pa na momento ku bo ta huntu ku nos durante di e workshop, e espasio ta un espasio safe, sin niun grabashon live, pa asina bo por hasi e preguntanan ku mas bo tin na bo kurason den momento ei, pa bo pa bo puntra, pa asina bo haña tur e konsehonan, e tipnan ku bo tin mester pasobra ta p'esei nos ta invertí nos tempu. Ami ta invertí mi tempu tur djadumingu atrobe ku amor pasobra mi ke sirbi bosnan i mi ke pa boso haña tur e informashon aki pa hiba bo na e siguiente nivel. I esei ta pakiko nos di Adra ta hasié i pakiko Luz tambe ta hasiel. Segun mi nos tin un oyente awor. Awe tardi. Oyente bon tardi. Señora por bisa cuanto e ta cuminsa of ba e adres? E adres? E aha. E e um workshop ta cuminsa cuater di e tardi e ta di cuater pa seis or di e tardi. Um e adres si mi tin cu bay wak e adres specifico bek. Mi ta kòrda in de e e no e adrès si mi tin ku ègt bai wak e adrès spesífiko, e nòmber di e kaya spesífiko, pero e ta keda si na Community Center Muizenberg, kual ta keda schuins tegenover di Rincon Cubano. Loke nos ta bai hasi ta ku e oyente ku a yama nos awor ei por tuma kontakto ku nos na e number di telefòn 670 6363, 670 6363, i einan e ora ei nos por duna bo e adrès spesífiko pa asina bo por kore yega pa bo tambe por ta ei pa e workshop. Tambe via di e mesun number di telefòn aki, 670 6363, bo ta registrá tambe pa asina nos por konta, nos sa ku nos por konta ku bo presensia tambe pa loke ta trata e workshop. Nos lo bai tene kuenta ku distansia sosial, lo bai tin hapia sapia naturalmente, pero mas ku tur kos e lo bai ta un workshop hopi interaktivo kaminda bo ta haña chèns di nos no ta bo no ta bai dje sinta skucha, bo ta bai ta aktief bezig tambe ku tur e otro partisipantenan ku lo bai te. Bon, nos tin oyente mas. Oyente bon tardi. Mevrouw, danki. Kuantu e ta kosta? Moet je betalen? Ah, no! No, no, bon ku ku señora a puntra esei. Danki, danki pa a puntra esei. E entrada pa e workshop aki ta kompletamente gratis. E workshop ta wòrdu patrosiná dor di ADRA. I esaki ta posibel dor di e donashonnan ku nos ta haña, entre otro dor di e parti di rekolekshon. Ta p'esei nos ta hasi esaki pa boso. E workshop aki ta kompletamente gratis pa bo por bini i haña tur e toolsnan ku bo tin mester pa asina bo por sigui traha riba bo estima propio. Alabes, pabiando tokante di e parti di rekolekshon, si ainda bo no a haña chèns di tuma parti, bo ke aportá ku nos, bo ke duna bo donashon, tuma kontakto ku nos riba e number di telefòn 670 6363 i einan nos lo indiká bo presis personanan di kontakto òf kuenta di banko ku eseinan kaminda abo por hasi bo donashon. Un kos mas tambe ku mi no tin mag di lubidá, nos ta den luna di desèmber i loke nos ta hasiendo ta ku nos ta preparando paketenan pa nos muchanan ku ta yunan di mamanan soltera den nesesidat. E paketenan aki nos ta yamando nan kahita di sonrisa i den e kahitanan aki bo por pone diferente artíkulo manera artíkulonan di baby, Pùzel i otro weganan di mesa pa muchanan te ku dies aña, buki, um, artíkulonan di deporte, bo por hasi, bo por um, traha bo mes pakete, bo por tuma kontakto na 670 6363 i tambe pa asina bo por um, i asina bo por entrega bo kaha serka nos pa um, i naturalmente bo ta risibi un tas di Adra tambe serka nos komo bo regalo pa bo, pasobra nos ta apresiá masha masha tantu mes esfuerso ku bo ta hasi pa yuda nos pa prepará kahita di sonrisa pa e muchanan aki. Si bo ke mas informashon subi riba nos Instagram, nos Facebook page, bo ta haña tur informashon tokante di e artíkulonan tambe i tambe kuenta di banko ku bo por hasi transferensia riba dje si dado kaso bo ke hasi bo donashon di e manera aki. Pa e oyente ku a puntra nos awor ei e adrès, E adres di Community Center Muizenberg ta Kaya Muizenberg tegenover Shintres. Kaya Muizenberg tegenover Shintres y einan nos ta situa y einan nos lo bai tene nos workshop tambe otro siman cu Dios ke. Ok, awor aki si nos a yega nos ora, nos a pasa ora awe, pero nos ta gradisi bo si cu bo a keda hunto cu nos. Pa asina bo por haña tur informashon ku bo tin mester, pa asina bo por ta prepará pa bo pa e workshop otro siman, pero tambe pa bo por sa kiko tur bo por sostené Adra kuné pa loke ta trata luna di desèmber. Si bo a duna bo aporte di un manera òf otro nos ta gradisí bo inmensamente pa esaki i nos ta spera tambe di por keda konta ku bo sosten pa sobrá di desèmber aki i tambe den e aña binidero. Bon, ami tabata huntu ku bo awe tardi, ami ta Noglira Luz. Masha, masha danki pa tabata huntu ku nos tambe Un den placer. programa. Mi ke hasi un palabra di orashon ku bo promé ku nos eh, klausurá awe tardi. Laga nos resa. Tata, danki pa e programa di radio aki. Danki pa e informashon ku nos a haña awe, ku nos por a bira aún mas riku na konosementu awe tardi. Danki pa tur e personanan ku ta dunando nan aporte, e boluntarionan tambe, Tata, pa ku e parti di rekolekshon, pa asina nos por tin fondonan pa por sigui ku radioprogramanan asin'aki, workshopnan asin'aki i tur otro aktividatnan ku nos ta hasi pa yuda personanan den nesesidat. Kompañá nos den e sobrá di e e siman aki, esaki nos ta pidi pa kada uno di nos oyentenan i tur e personanan rondó di nan tambe. Nos ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Danki pa kompañá nos. Mi ta deseá bo un felis atardi. Kòrda ripití huntu ku mi e promesa. Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Ripití huntu ku mi, Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Nos ta topa otro otro siman ku Dios ke na e workshop. Chao! E kantika aki ta dediká na tur esnan ku ta lucha ku insiguridat i aseptashon. Nunka bo no a sinti bo bon sufisiente? Miedu kiko nan lo bisa di bo? Miedu kiko nan lo pensa di bo? Sa di esaki, ku Dios sa di bo inkietut i awe lo bisa, No mas, no mas, no mas, No mas. no mas, Tur piká, no mas, tur e fayonan, no mas, tur frakaso, no mas, tur a bai. no mas, Depreshon, bai. no mas, Adikshon, no mas, no mas. no mas, Inseguridat, aleluya. no mas, no mas, no mas, no mas, No mas. Tur sikatris, tur mi dolor, tur ta pasado, tur ta ayora. Nan no keda. No mas. Kiko nan a asumi, kiko nan a bisa. Aleluya. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na na.